Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, keumuliaan lôn tuan pada gurée-gurée banmandum, pada Teungku Raja Imum Masjid, gurée-gurée pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, tokoh-tokoh masyarakat, istimewa kepada seluruh jamaah sekalian, juga kepada pengurus DPW BNU yang baru dilantik, dan kepada seluruh pengurus WPU BNU pusat, juga yang hadir dari nanggroe jiran Malaysia, yang bak malam nyoe tanyoe ka talakukan pengukuhan, di mana Allah ka mentakdirkan tanyoe terjadi sebuah pengukuhan. Semoga nyang taharap bak Allah, peue nyang talakukan nyoe menjadi investasi amal untuk akhirat tanyoe. Maka lam hal nyan, sebagaimana nyang ka lheueh mungkin tabahas sering, bahwa BNU nyoe hanya sebuah pergerakan dakwah. Yang inti pergerakan jih adalah membangun kembali perilaku sosial yang diperintahkan lé Allah dalam Al-Quran, yang diperintahkan lé Rasulullah, dan hal nyoe yang sangat ditekankan dalam kehidupan tanyoe di dalam dunia nyoe, neuyue lé Allah. Di mana Allah lam Al-Quran neupeuingat, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas." Tiada kebaikan daripada saling berbisik mereka, saling berinteraksi, berkomunikasi, ndak ada kebaikan. Arti jih, kehidupan tanyoe 70 persen. Setiap manusia 70 persen aktivitas tanyoe komunikasi. Apapun profesi, apapun status, tanyoe hana lepas kehidupan berkomunikasi, berinteraksi. Komunikasi nyoe, na komunikasi yang berujung ke neraka, na komunikasi yang berujung ke syurga. Karena Rasulullah peugah, kebanyakan penghuni neraka sumber dosa jih min hasaidi alsinatihim, akibat komunikasi yang salah. Kon dalam kebaikan komunikasi, tapi dalam keburukan. Baik namimah, ghibah, dan segala sifat-sifat buruk komunikasi. Sehingga neupeugah lé Allah, Allah yang peugah, hana kebaikan bak komunikasi antar sesama manusia. Illa man amara bisadaqah. Kecuali orang di saat berkomunikasi mengajak orang untuk bersedekah. Au ma'ruf, atau mengajak orang untuk membuat ma'ruf, untuk kebaikan-kebaikan. Au islahin bainan nas, atau mendamaikan antar manusia yang berkonflik. Bahasa-bahasa yang terbangun kedamaian, bahasa-bahasa yang terbangun perilaku saling membantu, bahasa-bahasa yang meningkatkan, memberi semangat untuk kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Allah. Nyan yang na kebaikan. Yang paling menarik bak ujong neuteugunci lé Allah. "Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Siapa yang lakukan itu untuk niat mencari keridaan Allah, fasawfa nu'tihi ajran 'azima, maka pada satu saat nanti di akhirat akan Kami berikan pahala, bukan cuma pahala, azima, yang besar. Watée peugah besar lé Allah, tanyoe hana bisa tagambarkan. Maka BNU hanya sebuah organisasi yang kita saling mengkomunikasikan antar sesama untuk melakukan ma'ruf, untuk saling bantu-membantu. Cuman yang paling penting, bangunlah hati yang ikhlas. Ndak ada target-target duniawi. Ndak ada target-target popularitas. Yang na target yang terbesar adalah mardatillah. Bék tajingok-jingok keunan. Ha, meunyoe ka tajingok keunan, nyan hana tajih. Ha. Cuma meunyoe tajingok keudeh, nyoe na keurôi. Tapi meunyoe keunoe ka target, nyan gadôh ata akhirat. Orang yang niatnya akhirat, dunia ada ndak ada, tu ndak masalah. Ha. Maka lam hal nyan, nyoe pergerakan dakwah. Maka droe-droe nyoe, ya, nyang ka teulantik tanyoe, nyoe agen. Ya, tukang sampaikan, mengajak orang lain. Cuman untuk ata nyoe udeb, keubah akai nyang kana. Ha, peue akai nyang kana? Lheueh talantik ngon gohlom talantik hana berbeda kegiatan. Ha. Nyoe kana tugas, tugas nyang ubé buet kon ata yah sôb ju. Tugas Allah Taala. Amara bis sadaqah, amara bil ma'ruf, islah bainan nas. Nyan nyang talakukan. Ha. Yang penting kan tercatat di dalam struktur organisasi, beutercatat lam buku malaikat. Nyan nyang paling penting. Lam buku malaikat, apabila ada niat baik, ha, geucatat lé malaikat. Dan na lam ilmu Allah. Karena meunyoe talakukan karena Allah, Allah ndak pernah lupa terhadap kebaikan-kebaikan hambanya. Allah itu yang bersyukur. Ha. Artinya ndak lupa. Manusia lheueh tapeubuet kebaikan hana treb tinggai. Hana treb tinggai, ban ka treb bacut ka tuwoe getan. Nah, nyan manusia kecewa tu. Tapi hana pernah lupakan kebaikan itu Allah. Buatlah karena Allah. Maka membangun keikhlasan itu, itu hal yang terpenting dan yang paling beruntung. Ha. Maka nyan peubuet. Cuma, nyoe ka teutitip peran jih, nyoe bagi peran. Teujok bak pengurus DPW Mutiara Raya. Meunyoe berhasil tabangun peradaban sosial kembali, itu kekuatan sangat besar. Memang mulai jih bacut-bacut. Tapi bèk piôh-piôh sagai. BMU akan besar kalau kita rawat terus-menerus dan jaga baik-baik. Jangan pernah berhenti. Ibarat tanaman mengalirkan air terus-menerus. Nyoe pula padi nyang tanoh nyan bèk sempat tho. Nyoe BMU tho jih nyan keuh tanyoe tan teuingat gob pih tan teuingat ilée. Meunyoe peungurus ka tuwoe, nyang peudonatur leubeh lom tuwoe. Nyoe ureueng seumogoe teungeut, nyan ureueng laén leubeh lom teungeut, aréh teungeut. Cuma meunoe, tanyoe harôh sadan keu jeuet lôn peugah bak peungurus BMU dari awai. Nyang peunteng dari phon. Kok hék bak phon? Pertama, orang belum kenal BMU. Oleh nyan tanyoe udeb dalam lingkungan manusia nyang ka reuloh keupeurcayaan. Ibarat jih ureueng ka lheueh keunong peungeuet. Jadi ka trauma geuh. Asai trok ureueng seudeukah, mita seudeukah, pikeran geuh, nyoe peue keunong peungeuet lom. Nyan nyang deuh lam ulèe geuh. Jadi pun membangun kepercayaan, kemudian meyakinkan mereka. Nyoe hal yang terpenting. Maka transparansi, jujur, itu modal pertama. Gaji bak Allah Taala. Meunyoe gaji bak manusia nyoe han sép jih. Allah punya cara sendiri. Ingat mantong, Nabi geunyoe soe nyang peumudah urusan ureuëng laén, Allah akan peumudah urusan lé nyoe. Jadi nyang balah Allah. Bék balah lé hana, bék harapan balah bak manusia. Nyang keudua, dia na perilaku tanyoe. Nyoe basa lugas jih, tanyoe nyoe udeb lam bansa, bansa na maju. Peue-peue nyang tapeugét le. Kan meucé MU dak peue laén tapeugét, peue teuudeb. Teuh tapeugét klub bola je, klub bola telo. Jadi kan meunan jih. Taeu teuh nanggroe nyang maju dalam segala bidang, peue nyang peugét maju. Kenapa? Mereka ada perilaku yang benar. Punya karakter yang benar. Maka tanyoe, ha, harus tampil beda. Bék ikut gaya hana maju. Ha, hana aktif, hana seumangat, atau payah apa? Bukan bagah patah seumangat. Jadi hana patah-patah, aju, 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 aju. Karena dia butuh waktu, butuh proses. Sidroe-droe peuyakin. Mai meunyoe geutanyoe droe teuta iem, nyan ureuëng laén leubeh lom iem. Kiban sibarô udeb BMU, ureuëng teungeut tapeugah tapeugah. Neubeudôh ilée neudeungoe nyoe. Meunan lah kira-kira. Ha, nyang bék gadoh tapeugah brôh putôh peue laén. Semoga apabila nyoe berlanjut, teukeudi tanyoe habéh umu, dilanjutkan lé generasi lheueh tanyoe, tanyoe menjadi penyebab orang yang menciptakan sunnah hasanah, dapat pahala juga. Tanyoe ka maté, atra nyoe ijalankan. Aneuk-aneuk tanyoe mungkin ureuëng nyoe inonton jih. Tapi menjadi memori lam ulée jih, jih akan terinspirasi. Karena dakwah hana meusti tapeugah ngon kalon-kalon mantong. Maka akan berlanjut. Ha. Ureuëng Aceh jameun seubeuna jih, pakon ureuëng Aceh jameun ék geubloe peusawat? Nyan nak hana lepas dari perjuangan ureuëng-ureuëng para leluhur geutanyoe geubangun peradaban sosial lewat konsep Islam. Sehingga ka membudaya. Masa pasca menghadapi penjajahan, pasti kondisi lah tanyoe hana maju le that masalah. Tetapi hati yang murah semuanya bisa. Di saat na kekompakan, na kesempatan, na kesepakatan. Maka kompak dan kesepakatan itu harus dibangun, bukan dikeluhkan. Kadang dia dah berani geutanyoe hana kompak. Papa nyang taduek nyan geutanyoe hana kompak. Ngon peugah-peugah hana, tanyan hase teungku. Kiban sit peubuet pakat yue peukompak. Sabab ureuëng peugah-peugah gob hana kompak, droe geutan kompak sit. Dia peugah hana kompak, até pakat gob meuhai tem. Até gob nyai pakat lé gob han geutem sit. Maka meuhana teukompak. Geutanyoe barô kompak, gob pakat tatem ateueh nyan keubaikan. Lheueh nyan tapakat gob pih beu item, nyan barô kompak. Geutanyoe takeuluhkan kompak di saat tawaran tanyoe han item lé gob, tameungeuluh teuk. Padahai cukup le tawaran gob, geutanyoe han tatem. Ndak bisa itu. Maka kekompakan itu harus dikerjakan, dibangun. Lagée tabangun rumoh, meunyoe han tabangun han lheueh jih. Tapeugah reuloh rumoh, hase rumoh tanyoe reuloh, bocor ubong, singét. Nyan timang ngon tameungeuluh-meungeuluh nyan. Bocor nyan dhoe ngon tameungeuluh-meungeuluh nyan. Aneh na cok ubong tempe jui. Cok je peutimang aju. Peungeuluh-meungeuluh sabé. Peubuet aju ngon nyan selesai. Ha, siat-siat, treb, pokok jih prosesnya berjalan. Nyoe nyang paling penting. Dan tapeubuet nyan keu ibadat kan. Buet pakat-pakat. Ha, pakat gob meuseudeukah, ini cok fi-fi mantong. Cok fi-fi, fi pakat, santeut fi jih. Man dalla ala khairin kafa'ilih. Ureuëng nyang tunyok pada kebaikan, saban lagée peubuet. Hana péng, hana peue-peue, pahala seudeukah teutap na dia. Gob meuseudeukah, tanyoe pahala. Dai tanyoe pih meunoe bék dengki keu gob, dai ngon peugah, "Kok peue seudeukah lé, kok na pahala ikah." Nyan dengki tanyoe. Tanyoe meuseudeukah jih cok pahala, hana gak weuek pahala tanyoe lé Allah. Laén jok lé Allah. Hana miyueb ata geutanyoe, kon lagée agen biasa, yueb ata geutanyoe. Nyoe hana, dari laén geucok hana geupeuyue. Hana kureueng. Maka seumangat nyoe nyang peureulée. Nyang peureulée. Cuma nyang bék até tatitip baroe titi jak. Ha, cuma ilôn lôn peugah, meunyoe titiek nyan biasa. Nah, cuma alhamdulillah, udeb jih na ureuëng-ureuëng nyang hana tijak. Ha. Padub droe mantong aktif, beutôi-beutôi aktivis, nyan udeb insya Allah. Ha, nyoe nyang inti jih. Maka lam hal nyoe, nyoe komitmen. Niet julat, pajan piôh, teuh maté. Teuh maté, tapiôh, piôh keudroe. Ya, meuata Allah yue kan teuh maté, tapiôh. Meunyoe ék asai na asu, teutap tamusu sabe-sabe. Ha, keucuali ka bisu. Nyan barô. Nyan nyang taharapkan. Karena uroe nyoe seluruh persoalan nyang na di dalam masyarakat, rusak tatanan sosial, rusak perilaku, itu yang dipertanyakan dakwahnya ke mana? Karena perbaikan yang dilakukan oleh Rasulullah lewat konsep dakwah. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lôn utus lé Allah untuk memperbaiki akhlak dan perilaku manusia lewat konsep instrumen jih dakwah. Berhasil dakwah Rasulullah membuat terperbaiki semua tatanan kehidupan. Tanyoe pertama untuk dakwah nyoe, nyoe otoritasnya ureuëng-ureuëng nyang teurimong ileumé warisan Rasulullah. Yang lain membantu, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Didukung, dibantu. Maka udeb. Maka Rasulullah dalam menyukseskan dakwah, neujadikan sebab utama oleh Allah adalah na rijal haular Rasul. Ha, rijal haular Rasul nyan, tokoh-tokoh sahabat yang di sekeliling Rasulullah. Mereka aktivis yang luar biasa. Maka Islam cepat. Asai geutiek urus, asai geujok peran, hana teuti. Tanyoe han jalan, watée tajok peran, meunan tajok, meunan teuti aju. Hai teuh tapeuduek bak jaroe, puk keudeh ateueh tanoh rhot. Ha, jeuet keu broh dudoe. Karena ndak tersambut dengan baik. Artinya tidak mau ambil peran. Nyoe nyang inti jih. Makanya seumangat peureulée. Nyan meunyoe hinoe, BMU neuhitong ureuëng jiron. Neuhitong ureuëng Mutiara, padub jumlah mandum. Nyan neuhitong-hitong ju keudroe. Padub droe na jumlah penduduk kira-kira? Ha? Na 100 ribée? Ha? Mutiara Raya. Ha? Bék 100 ribée. 50 ribée. 50 ribée. Nyoe rata-rata 1000. 1000 rupiah. Ke 50 juta tu. 50 ribée, 1 ribée, 50 juta. Nyoe 10 ribée? 10 ribée, rata-rata 10 ribée. Ke 500 di? Nyoe kah? Nyoe rata-rata 10 ribée sidroe ureuëng. Cit kali ju hana mandum takheun 10 ribée, meukeun na ureuëng 100 ribée. Nyan meunyoe nyan ék budaya, nanggroe-nanggroe beureukat. Rahmat Allah treun keunoe. Meunyoe ék tapeuudeb, tapeuudeb ata nyang. Ha. Cuman lagée nyan target, cuman ék trok ata nyan meunyoe ngon takyim. Ngon até tapeugah ba. Ngon até kok kriet ureuëng nyan, han geujok. Tapi dia mantong deungoe that. Nyan singoh ureuëng mutiara pakat bloe pesawat pih. Asai ka timoh geupeuteuat. Cuman membangun itu butuh proses. Ya, nyan kabeh ata nyan. Nyoe peugah pulaén beu. Nyan tapeugah bab ileumèe beu. Ha. Karena apapun cerita, setiap peue nyang tanyoe peubuet, tanyoe butuh bantuan Allah. Maka tanyoe selalu geuyue lam agama untuk berdoa. Maka nyoe tapeubuet BO tentang bab menyangkut dengan doa. Pertama, tanyoe neupeurintah lé Allah selalu harus berdoa. Ha, karena neupeugah lé Nabi, "Ad-du'a'u mukhkhul ibadah." Doa itu otak ibadah. Seorang yang benar-benar memperhambakan diri kepada Allah pasti berdoa. Berdoa itu mengakui lemahnya diri dan kekuasaan hanya ada pada Allah. Cuman nyang peureulée aneuk sampaikan, bacut tentang nasihat ataupun yang terjadi bak Junaid Al-Baghdadi yang berkaitan dengan doa. Neupeugah lé Sahal bin Abdullah, "Aqrabud du'a ilal ijabah du'aul hal." Doa yang paling dekat untuk diterima itu doa hal. Du'aul hal. Doa hal. Ha. Kiban makna doa hal? Wa du'aul hal ayyakuna sahibuhu mudtarran. Ha. Apabila ureuëng yang berdoa dalam kondisi sangat sulit dan mendesak. Semakin tanyoe dalam kondisi sulit, semakin dekat untuk diterima. Yang membuat tanyoe sulit, Allah sih. Yang membuat cepat diterima doa juga Allah. Maka peugah, du'aul hal itu doa yang paling cepat diterima. Doa yang hana lé jalan keluar, genting, mendesak, ndak ada cara lain. Ha, nyan peugah doa yang paling sangat punya harapan dekat untuk diterima oleh Allah. Nyan neupeugah lé Sahal bin Abdullah. Neupeugah lé Hamzah ibnu Yusuf As-Sahmi, "Sami'tu Aba Abdullah Al-Makanisi yaqulu." Lôn deungoe Abu Abdullah Al-Makanisi berkata ia, "Kuntu indal Junaid." Ha. Geupeugah lé Abdullah Al-Makanisi, "Bak saboh watée lôn di sisi Junaid Baghdadi." Ha, sajan Junaid Baghdadi. Ha. Watée nyan fa'atat imra'atun ilaihi, meutrok teuk sidroe ureuëng inong. Teungoh duek-duek ngon Junaid Baghdadi, ka trok sidroe ureuëng inong. Watée trok sidroe ureuëng inong nyan, peue peureulée geuh nyan? Peue peugah? Wa qalat, kheun lé ureuëng inong, "Ud'ullah, ha, ta'ala li fa inna ibnan li dha." Hai Junaid, neumeudoa bak Allah. Lôn aneuëk, aneuëk agam lôn ka gadôh. Andoi ka gadôh. Neumeudoa cit bak Allah, lôn ka gadôh aneuëk lôn. Peue geujaweueb? "Izhabi wasbiri." Jak woe keudeh saba. Gata woe ju keudeh gata, lian isbiri, saba. Watée peugah jak woe, patéh nyan jak woe ju. Yue saba, ka keuh saba. Ha, óh lheueh nyan lom, seumah adat. Dudoe gisa lom, geukheun lom. Neumeudoa hai Junaid Baghdadi. Ilôn aneuëk ka gadôh nyan iwoe lom, ka lheueh lôn saba ka lôn iwoe. Nyang keuh woe lom yue keudeh saba lom. Yue saba lom. Ha, saba teuh takdir Allah nyan. Óh lheueh nyan, Geuulang-ulang na padub goe lagée nyan. Geugisa lé lom, hai hana iwoe lom, hana meupat lom aneuëk lôn. Nyan keuh jak woe ju saba. Geugisa lom, geuwoe lom, saba lom. Dudoe peugah. Oh, maleuka ék lôn saba lé, ha ék lôn teulék, ka brat that lôn. Ha. Walam yabqa li taqah. Lôn han sanggob lé lôn saba, nyoe hana keumampuan lé, ka seb lôn saba. Ka lôn saba-saba, tapi nyoe lagée han itheun lé. Rindu that keu aneuëk. Buka biet-biet hana lé aneuëk lôn. Maka geukheun lé Junaid, ha, "In kana kama qulta, fazhabi, faqad raja'a ibnaka." Nyoe beutôi nyang tapeugah nyan gata han sanggob lé, ka beuban that-that hana lé keusanggoban. Meunyoe beutôi lagée ka tapeugah meunan, nyan ka jeuet jak woe ju keudeh nyang aneuëk ka iwoe. Geupeugah, "Aneuëk ka iwoe, jak lé aneuëk ka iwoe jih." Ha. Dudoe peue kheun, "Tsumma adat tasykuru lahu." Lheueh geuwoe, geugisa lom peugah, "Nyoe, Junaid, ka biet ka iwoe keu yo. Terima kasih ngon doa-doa droeneuh ka trok ka meurumpok aneuëk lôn." Ya, meunan geupeugah. Maka na ureuëng nyang Junaid geukheun, faqila lil Junaid, "Lima arafta dzalika?" Hai Junaid, pat neuteupeue aneuëk ka na? Aneuëk ka iwoe nyan pat neuteupeue droeneuh? Beude meunoe neujak woe aju nyan aneuëk ka na droeneuh, ka na rumoh jih. Pat neuteupeue watée nyan? Geupeugah teuk. Qala Allahu Ta'ala, peugah lé Allah Ta'ala, "Amman yujibul mudtarra idza da'ahu." Jadi, Allah nyang neuteurimong ureuëng nyang mendesak apabila berdoa. Maka, wa yaksyifus su'a. Dan Allah yang buka yang tidak, kondisi tidak baik menjadi baik. Maka, lé tanyoe, ha, bék tuwo-tuwo meudoa. Watée ka brat masalah, nyan maken toe teurimong. Maken ka brat mendesak, hana deuh rayeuk, nyan insya Allah meunyoe tameudoa, na jalan keluar. Na saja cara bak Allah Taala nyang hana tabayangkan lé tanyoe. Maka teutap meudoa sabe-sabe. Nyang bék ka lheueh tameudoa, meunan-meunan, dudoe tapeugah ka hék meudoa, meuteurimong tanyoe, insya Allah han teurimong lé, nyan lagée nyan tutoe. Ha. Meudoa lom ju. Ha. Man bak malam nyoe, nyoe tameurunoe doa. Ha, doa di saat kondisi genting. Nyang doa nyoe karena pengakuan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang diriwayat lé Anas bin Malik, karena doa nyoe hana payah. Ha, pertama tengok keu ibadat tu. Meunyoe item jeuet, alhamdulillah. Meunyoe han jeuet, meurunoe lom. Qala Malik bin Dinar, haddatsana Hasan an Anas bin Malik. Neupeugah lé Malik bin Dinar, neupeugah atra nyoe, neupeuhadis, neuteurimong hadis nyoe dari Hasan, Hasan nyoe neuteurimong dari Anas bin Malik. Peue neupeugah lé Anas bin Malik? Anas bin Malik nyoe cit sahabat Rasulullah. Sahabat sangat dekat dengan Rasulullah. Peue neupeugah lé Anas bin Malik? Qala, kana rajulun ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yattajiru min baladi Syam ilal Madinah wa minal Madinah ila Syam. Bak masa Rasulullah na sidroe ureuëng agam, gobnyan buet geuh meuniaga, dagang. Meuniaga antara Syam Madinah. Cok barang dari Syam mé Madinah, barang Madinah geumé u Syam. Lagée awak jak-jak tengok Malaysia ni, mé barang, mé barang inoe mé keudeh, barang ideh puwoe keunoe. Nyoe na ureuëng bak masa Rasulullah, gobnyan buet geudagang dari nanggroe Syam, Madinah, antar Madinah dan Syam lah. Syam Suriah. Damaskus inoe. Nyang jadi, iz arada lahu lassun ala farsin. Jadi, gobnyan até geuniaga, oh, Wala yashabul qawafil tawakkulan minhu 'ala Allah. Gobnyan sabe teugeujak sidroe geuh. Hana geujak rombongan ngon kafilah, karena tawakal bak Allah Taala. Hana peureulèe ngon droe tawakal, peungon lé Allah Taala. Ha, sidroe sabe geujak. Ureueng laén jak ngon rombongan-rombongan, nyan sidroe geujak, jak meuniaga. Geupeugah teuk, teungoh geujak dari nanggroe Syam menuju Madinah, dalam perjalanan dari Syam Madinah. Meutrok teuk peurampok. Ha, peurampok pakai kuda. Maka watèe ijak peurampok ngon kuda, imeuhôi teuk gobnyan. Imeuhôi ngon su bak raya, "Hai, dong ilèe!" Yue hentikan gobnyan, gobnyan pih teuguda. Maka watèe nyan meugeudong teuk. Ha. Watèe geuteupeue nyan peurampok, geuteupeue si peurampok model jameun, poh ureueng cok hareuta. Geukheun lé gobnyan, "Sya'nuka bimali wa khalli sabili." Meunoe nyoe keupeuntengan droen hareuta lôn cok ju. Cuman lôn neupeuseulamat, bah, bèk neupoh lôn. Lôn bebas, lôn beurangkat laju hareuta cok droen keudéh. Nyang bèk lôn neupoh. Nyan kheun lé gobnyan bak peurampok. Kheun lé peurampok nyan, "Al-malu mali. Ha. Wa innama uridu nafsaka." Hareuta si ka tajatah lôn. Ilôn reuncana nyawöng kah kupeuabéh. Nyata si hana payah kajok tadi, si ka lôn cok ya. Ada hana kajok pi ka keu lôn. Nyoe ilôn nyawöng kah. Kheun lé peuniaga nyan. Boh peue harab teuma bak hareuta lôn ngon nyawöng lôn. Meudeh kon sép ngon hareuta mantong, nyawöng keupeue, ho lôn neuk mé man nyawöng lôn. Ha, neupeuleueh keudéh lôn, bah. Hai teurimong. Teutap peuabéh. Ha, faraddal lasu. Itulak tawaran nyan. Dudoe peugah teuk. Ha. Boh meunoe lah. Ka jeuet cit meunyoe neupeuabéh nyawöng lôn, neubi watèe keu lôn siat. Ha. Neutanggoh lé siat, bèk langsong ju neupoh lôn. Neubi watèe lôn untuk lôn jak tueng wudhu lôn seumayang. Lôn meudoa ngon Tuhan, siat seuneulheueh-seuneulheueh. Ha. Lôn jak tueng wudhu, lôn seumayang, lôn nak meudoa keu Allah, nyoe kadang seuneulheueh lôn meudoa keu Allah. Ha, nyan geulakèe gobnyan. Dudoe geubeudôh geutueng wudhu seumayang peuet rakaat. Salla arba'a rakaatin. Kemudian geuangkat dua jaroe u langèt. Ha. Peue doa geubaca ya. Ha. Peue doa geubaca. Ya Wadud, ya Wadud, ya Dzal Arsyil Majid. Ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Fa'alul lima yurid. Nyang keujeuet mangat deungoe kan? Peue doa jih? Ya Wadud, ya Wadud, ya Dzal Arsyil Majid. Ya Fa'alun lima yurid. Ha, nyoe jeuet lôn peugah nyoe, nyoe nyang jeuet baca aju peuet hadiah. Ya Wadud, ya Wadud, ya Dzal Arsyil Majid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Fa'alul lima yurid. As'aluka binuri wajhikal ladzi mala'a arkanu arsyika, wa as'aluka biqudratikal lati qaddarta biha ala khalqika, wa birahmatikal lati wasi'at kulla syai'in. La ilaha illa anta, ya Mughis, aghisni. Ya, enak hana payah kan? Ya Wadud, ya Wadud, ya Dzal Arsyil Majid. Nah. Ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Fa'alun lima yurid. Nah. As'aluka binuri wajhika. As'aluka binuri wajhikal ladzi mala'a arkanu arsyika, "Wa as'aluka bi qudratika allati qaddarta biha ala khalqika, wa bi rahmatika allati wasi'at kulla syai'in. La ilaha illa anta, ya Mughis, aghisni." Ha, ya Mughis, aghisni. Lhée goe geuulang-ulang lah. Nyang doa nyan geubaca lhée goe geuulang-ulang. Watée ka seuleusai bak keulhée, meutrok sidroe ureuëng beureukuda. Hana meuné. Ha. Izan bi farisin ala farsin. Kuda nyang warna putéh keulabée, bah. Geupakée pakaian ijo, gobnyan na alat prang tapi dari cahaya, bak jaroe geuh lagée seunjata dalam beuntuk cahaya. Meucahaya. Kaya tadi kalau nonton lé anemia kan. Nyan bayangkan aju tanya ho meugi na, pokok jih geupeugah na geuh na roe. Meucahaya apa? Cahaya dari nur. Watée kalon lé peurampok teuntang ureuëng beureukuda nyan, ibalek keu ipeutoe ju bak ureuëng nyang trok meukuda nyan lé peurampok. Ha, ikubah ureuëng peuniaga bunoe. Falamma dana minhu syaddal faris 'alal lasi fata'anahu ta'natan azarahu. Watée ka jak peutoe droe bak ureuëng beureukuda trok dudoe bunoe, nyan keuh ngon alat prang nyan geupoh jih, geutôb jih, dudoe jatoh jih, teusungkur. Rhot geuyue rubah. Watée ka rubah, ha, geubeudôh nyang ureuëng lheueh geupoh ureuëng jih, poh peurampok bunoe, geujak lom bak ureuëng meuniaga bunoe. Ha, geujak nyang beureukuda trok nyan, jak meurumpok ngon ureuëng nyang meuniaga bunoe. Watée nyan, "Qum faqtulhu." Beudôh, poh jih. Bunoh. Ha, geukheun. Ka beudôh, ka peumaté jih geukheun. Bak ureuëng peuniaga bunoe. Peumaté. Nyoe geutanyoe kan tapeuhabéh laju dah, pasti. Ma faqala lahu tajir. Dudoe watée geuyue peumaté, ka beudôh kah nyoe ka peumaté jih. Geukheun lé ureuëng meuniaga bunoe. Ha. Peue geukheun nyan, "Man anta, droeneuh soe lé? Nyoe kan jak poh gob bak lôn, nyoe poh peurampok bak lôn, droeneuh soe lé?" "Fama qataltu ahadan." Katon, ilôn hana pernah tom lôn poh gob. Hana biasa ilôn lôn poh-poh gob, hana tu'oh poh ilôn, hana tuju, hana itön. Ha. Wala tatibu nafsi liqatlihi, dan han item lé jiwa lôn untuk poh jih. Ha, han item lé jiwa untuk poh jih, poh ureuëng ilôn. Bék neuyue poh bak lôn. Dudoe geugisa droe geuh nyang ureuëng kuda bunoe, geupoh, geubunoh mati peurampok bunoe lagée nyan. Watée nyan, geujak geugisa bak tajir. Bunoe keunan nyang soe droen ka gohlom geujaweueb. Ha, geugisa lom bunoe bak ureuëng nyang peudagang bunoe. Peue peugah, "I'lam anni malakun minas sama'i tsalitsah." Ka teupeue gata, lôn nyoe malaikat dari langét keutiga. Bak langét keulhée lôn. Ha. Lôn malaikat dari langét keutiga. Watée gata meudoa phon, kamoe deungoe bak pintoe-pintoe langét, suara-suara keutukan-keutukan bak pintoe langét dong, keutak-keutuk, keutak-keutuk ideh. Kamoe deungoe peue atra nyoe. Ha, watée gata meudoa phon, kheun bunoe keu lhée goe doa baca. Watée tabaca phon, jih ka imusu ideh, keutak-keutuk ideh pintoe langét. Ha. Maka kamoe kheun para malaikat, "Wah, kamoe nyoe, nyoe na pasti na keujadian. Nyoe na masalah. Mampu pasai nyoe." Ha. Lheueh nyan gata tameudoa kali keudua. Watée tameudoa kali keudua, ka teuhah pintoe langét, ubé na pintoe langét ka teuhah. Ha. Ipeungeue lagée ngeue apui bah dum. Watée gata meudoa keudua, ka teuhah pintoe langét, jipeungeue beurah lagée ngeue apui ka ipo di langét. Keumudian tameudoa lam keulhée. Watée keulhée tameudoa, geutrön ju Jibril bak kamoe mandum. Dari ateueh langét, dari ateueh Jibril ka geutreun. Jadi, watée geutreun Jibril, nyoe geutanyong bak kamoe mandum, "Soe nyang siap jak bantu ureuëng nyang teungoh meumasalah, pai? Teungoh dalam kondisi sangat sekarat. Soe tem treun jak bantu siat?" Maka ilôn meudoa ju bak Tuhan, "Fada'autu Rabbi." Lôn meuhôi, lôn meudoa bak Tuhan. "Ayyuwalliyani qatlahu." Lôn meudoa bak Allah, beugeuseurahkan urosan bak lôn keu jak poh jih. Ya, lôn lakée, lôn lakée bak Allah, neujok bak lôn, tahu apa, lakée geuh nyan, lôn mantong tugaih. Ya, lakée geuh nyan. Dudoe peue geukheun lé Anas bin Malik, "Wa'lam ya Abdallah, annahu man da'a bi du'aika hadza fi kulli kurbatin wa kullu syiddatin wa kullu nazilatin farajallahu ta'ala anhu wa a'anahu." Nyang geukheun lé malaikat meunoe, beutateupeue hai hamba Allah. Soe nyang meudoa lagée doa gata nyoe, siapa pun nyang tem meudoa lagée gata meudoa nyoe, nyan peugah malaikat bunoe. Bak tiep-tiep keuseumpétan, tiep-tiep syiddah, beuban brat, dan tiep-tiep macam cobaan nyang treun, bala, neubuka lé Allah Taala dan neutulông lé Allah. Soe nyang meudoa lagée doa gata, keu doa bunoe nyang lé bunoe. Neutulông lé Allah. Dudoe peue man keujadian, wa ja'at tajir saliman ghaniman hatta dakhalal Madinah. Ya, ureuëng agam bunoe jih bunoe, keu ka seulamat geuh. Watée ka seulamat geuh harta mantong sajan, geuh nyawöng pih hana teusuet, beurangkat ju keudeh Madinah. Wa jaa ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka meurumpok ju keudeh ngon Nabi. Nyang lé keujadian nyoe ka meurumpok keudeh langsong ngon Nabi di Madinah. Nabi watée nyan di Madinah. Watée geujak bak Nabi, fa akhbarahu bil qissah. Maka geupeugah deungon ceurita nyan. Trok bak doa-doa, geumeudoa. Wa akhbarahu bid doa. Geubri thée bak Nabi, "Lôn lagée nyoe lôn meudoa, hai Rasulullah." Lagée nyan meudoa bunoe. Gak meudoa bak, gak meudoa, gak baca doa nyan bak Nabi. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue neujaweueb lé Nabi, "Laqad laqqanakallahu azza wa jalla asma'ahul husna allati idza da'a biha ajaba wa idza su'ila biha u'tiya." Sungguh geupeurunoe lé Allah keu gata Asmaul Husna, nama Allah nyang husna keu gata, dan soe nyang meudoa deungon doa nyan, ngon Asmaul Husna, ya Wadud, ya mandum. Soe nyang meudoa ngon ata nyan neuteurimong lé Allah. Meunyoe apabila meuminta, neubri lé Allah. Doa nyan. Kan nyan baca. Nyan, cit taulang lagée teuk. Nyoe cit taulang ramé-ramé ju. Ka hana teumé hanjeuet dudoe ka deuh tabaca inoe. Pokok jih ka pernah tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Wadud, ya Wadud. Ya Dzal Arsyil Majid. Ya Mubdi'u ya Mu'id. Ya Fa'alul lima yurid. As'aluka binuri wajhika alladzi mala'a arkanu arsyika, mala'a arkanu arsyika, wa as'aluka biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika, wa birahmatika allati wasi'at kulla syai'in. La ilaha illa anta, ya Mughis, aghisni. Nah, lhée goe. Ci kheun sigoe ngon lôn kheun laju. Bismillahirrahmanirrahim. Meusigoe ngon lôn kheun ju. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Dzal Arsyil Majid, Ya Mubdi'u, Ya Mu'id, Ya Fa'alul lima yurid. As'aluka binuri wajhikal ladzi mala'a arkanu arsyika, wa as'aluka biqudratikal lati qaddarta biha ala khalqika, wa birahmatikal lati wasi'at kulla syai'in. La ilaha illa anta, ya Mughitsu aghitsni. Ha, nyan tatinggai inan teu lom yôh. Ha, soe nyang neubri taufik lé Allah, akan roh tabaca. Jadi, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab.